Molo tata. Molo ba. Kunjani tata? Siphila tata njani na? Siyaphila nami Nkosi tata. Tata kuthiwa kwaMagadla apha. Kunjalo mhlekazi. Khawusicazele tata kwenzeka ntoni apha? Apha tata sibona iintombi zenkciyo. Ewe tata apha kwaMkhwanazi. Usibonda walapha. Ewe tata. Apha elalini. Ewe tata. Usekhaya lami apha ke. Iintombi zenkciyo ngizodlula apha ekhaya. Zodlula apha ekhaya zothatha intsikelelo. Ewe tata. Uziva njani ke tata? Tata ndiva abantwana beziphethe ngolu hlobo. Ndiva ndonwabile tata kwabayi ngaqhubeka iye phambili le nto into eyenziwa ngabantu benkciyo siyayibulela sinokuqhubeka baye phambili. Bathi ukwala Nkosi ubhukula kamnabathe. Bathi mashaba tazanyamaza. Ubuzana Nkosi ubhukula kamnabathe. Ibuzana khona Mthimkhulu. Thandikolo. Thandikolo. Ndinombulelo omkhulu ukubona kunje apha kwaMagadla. Siyayithanda le nto yenzekayo. Sicela bayiqhubeke iye phambili. Abantwana bethu noko izima nezimilo zawuke sibe ngconywana ngoba siyabona sinoba kuzawuba njalo. Sicingela kanjalo ngoba kuzawutshintsha into and mina ndiyaqala ukuyibona kulo mhlaba kaMagadla le. Mayibe njalo, mayiqhubeke phambili. Niyeva bantwana bami?
Nethe njengoba nixelela njengoba nifundiswa ngabazali benu. Siyavana? Bokhona ufuna ukoleka ngasondela ngoba bakhuleka abantwana noba balambile ngo.
lo thethayo umhlali walapha. Umhlali walapha nje. Utata uSibonda nanku. Angibuye lo thethayo. Nanku utata uSibonda. Ndibonge bomama bale ndawo. Ndibonge bantwana bam. Into kunayo ke ndibona abafana nabo apho behleli khona baya kude. Andana bayandiva na. Mababuye ophephela bazaqala into umsebenzi wabo. Ngoba okokuqala lento eniyenzayo abantwana bam nize ningayiki niyandiva. Lento eniyiqalile ningabisayiyeka ife endleleni niyandiva. Nina nelapha bona khona abanye abantwana bethu basetshwaleni. Nilapha kule ndawo abanye abantwana abangangani banabantwana abangabathathu. Yabo manithethe ndedwa kaloku ndilicelile licelwe ndimi elithuba. Uba ngabe ufuna ukuthetha jikela ngabe emva kwendlu. Bantwana bam niziphathe ngalendlela omama endinibona nibahle ninezipili nibahle ninje kangangoba umntana wam indimi nje akekho apha. Umzukulwana wam unjengani eThekwini minyaka neminyaka uhamba le kuthiwa ntoni inkciyo intoni lento le uhamba lento le. Nize nindincede ke bantwana bam niziphathe ngalendlela omama bebenixelela ngayo niyandiva. Nize nenze lento omama bethi nenze ngayo. Bomama sinjengoba ndime kule ndawo siyafana ke thina bomama. Kakhulukhulukazi uzaphinda bengcono utata ngoba xa ethi utata hayi athi mama umntana wami ngathini bangayinxiba ibhruku efana nabantwana bakabani. Nina bomama guqukani ke ngoku. Namhlanje guqukani. Bomama guqukani. Bhekisa apha kuni bomama ke ngoku. Guqukani. Nibone lento le ubuhleba lento yenzekayo kangangoba nami kanye ndiyasola bekuthiwa abantwana bam noko Nkosi yami abazange bancancise ngabe mhlawumbe balapha. Bancancisile ayibafuna abantu abancancisile ndithi. Bantwana mayibambeni umthetho niwunikezwe ngawumama hambani ngoxolo. Abani niyancancisa. Molo tata. Molo. Kunjani tata? Ndiyaphila uphile njani? Tata. Tata ndibona uhamba nabafana abahle. Ndibona uhamba naba bafana abahle. Inokutata abafana basuka phi? Bengubani? Ewe baba. Sisuka kwaSibi. eRhashule kwaSibi. Ewe tata. Mna igama lam ndinguZolisa. Ewe tata. Okwankomo. Abantwana bamaba ukuze ndidibane nabo phaa elalini yakuthi. Kwathi ngenxa yothando nokuzimisela nokubafundisa indlela aba bantwana babone indlela yokukhula neyokuphila kuba kule mihla namhlanje asisenabo abafana abaninzi sebezenzela izinto eziphuma ecaleni bethatha into zabantu kwathini into ezininzi kodwa aba ndithe xa ndihlala nabo phansi ndibabonisa ndithi bantwana bam make singeneni kule ndlela senzeni lo msebenzi. Ewe tata. Umsebenzi olutsha siphindeni emva buyambo yakubo senzeni into zamambo ukuze impilo yenu iqhubeke ibenhle nikhule kakuhle. Lento ayikho ngawe ingabo. Ewe ingabo bakhule babe ngaka ngawe. Bakhule babe ngaka ngabo abantwana aba bafike kwelixabiso endikulo. Ndikuvile tata. Utata ngumni. Nkomo. Ewe ndingunkomo isibongo. Yabulela nkomo. Ewe. Yabulela. Emadoda uthi utata urhalela into ba nikhule nibe ngaka ngaye. Ingabi khona insizwa ndiva kuthiwa nizinsizwa. Niyavuma ba nizinsizwa namadoda? Siyavuma. Nizinsizwa zale eRhashule. All right. Emadoda ke kanitsho nje ngaba khona nje otshoyo nje gaba njengani bawutata seketshile nina ningathini niyayingqina le nto ayithethayo utata yeyiphi engqinayo makathethe uthetha uphakamisa ilizwi
Mna ndiyanqinelana notata. Phakamisilisi. Ndiyanqinelana notata phezu kokuba apha ngaphandle kumoshekile. Imosi yethu lutsha siyabhema siyamosha. Phezu kwento akayenzayo tata futhi siquqe kakhulu. Kwaye futhi siyayithanda into indlela sibambe ngayo. Nganathi singaqhubeka siphambili. Sawusigcina nje sihlala simthembisa. Ngiyamthembisa. Ungubani wena ndoda? Igama mina ndinguhlonipho. Hlonipho kwabani na? kwaMadiba eGashuni. Hlonipha ke ndoda, abazali bathe unguhlonipho, uhloniphe ke madoda. Ngokunjalo nakuni ndiyabulela badabangu. Insizwa phambili. Masibonye. Siyabulela tata Nkomo. Sibulela kakhulu tata. Inkosi. Ndiyabulela kakhulu. Yena tata Nkomo, tata wensizwa zaseGashuni. Siyabulela sitsizwa. Siyabulela kakhulu. Molo tata. Molweni. Kunjani tata? Siyaphila inkosi lezi. Siyaphila inkosi tata manje. Utata silapha. Yes. Ungakho sichazele nje intoba kwenzeka ntoni apha. Wena uziva njani? Unalulunda lalento eyenzekayo apha. Inkosi tatam, over to you. Enkosi kakhulu sisi wami. Ewe tata. Igama lami ndinguSiphamandla, uGovernment Shepherd Ntabeni. Government Siphamandla lo magama nje abazali babe nenjongo. Okay tata uSiphamandla. So ndiyinkokheli yalapha, ndingu-ward councillor walapha. This is Ward 10 Magadla AA. Yes tata. Silapha namhlanje ebunyanisweni size kwelitheko likhulu kangaka. Itheko elibanjwe kakhulu umama uSixoliswa Mafunda as a key stakeholder kulento ye-community development. I-target yakhe kakhulu utargete kakhulu kabantwana abangamantombazana into bana babakhulise babaphephise kwezinto ezibonakala zinobungozi kakhulu. Uyayazi namhlanje South Africa enye challenges ekhona sinayo into ye-teenage pregnancy and also ne-substance abuse iba khona kakhulu, but xa kukhona i-activities ezinjengezi apha kule ward engiyikhokheleyo ndiziva ndinovuyo kakhulu ngaphakathi because iyawuthetha into yobana aba bantwana bakhuselekile, ilikusasa labo futhi liqaqambile because izinto ezininzi bazawusinda kuzo. So into enhle kakhulu sisibonele sihle kakhulu nento yobana baziphathe kakuhle, bazi uba ngenye imini singabazali babo silindele lukhulu ngomama abangomso abazinkokheli zangomso esijonge kubo sililizwe loMzantsi Afrika. Masibulele bhuti Siphamandla mani, masibulele kakhulu tata inhle into eyenziwa ngusisinoxolo. Yes, Sixoliswa inhle kakhulu. Masibulele sithembe ukuthi nabo abantwana bethu bazawufunda. Nkosi kakhulu. Awuthonga isibongo. NdinguMashiya, imbabala kaMashiya noDlomo. Ukwajuza umbane wezulu ubhuqa bathokoza bezizwe amahoko yababa njengethongwe ubhuqwa uSibushwana. Inkosi. Sibushwana siyabulela Nkosi. Siyabulela. Hayibo, molweni mantombazana. Siyaphila intombi. Siyaphila Nkosi njani tata? Nami ndiyaphila Nkosi. Usisi ngusisi bani? Sisi Misatenza ufakathi waseMpharane. Sisi? Misatenza ufakathi waseMpharane. Sisi Misatenza ufakathi waseMpharane. Phinqi ngubani na wena? Oluhle mfundisi kuye lona. Eminathi Mkhwanazi mani, uyafunda usisi Eminathi? Ufunda phi na? Ufunda phi? Wonderful. Ufunda phi wena? Ufunda eBhetheli lo sisi. Nakulunye usisi wabo teqangavu. Zimkhitha Mboleko. Usisi nguzimkhitha Mboleko, masithethele phezulu. Zimkhitha Mboleko suka esihlabeni mazini. Uthi lizizikazi usuke esihlabeni. Masiqale ngawe zizikazi mani. Uqale nini ujoin Iintombi? How old were you? Ndana 7 years. Uziva njani up to today? Like kwiintombi lapho bengiziva ndonwabile khona because lalo lamntu lo she's always indoors nje
Bendihleli ndiziva ndizamkile xa ndisenkciyweni ngoku bendihleli ndilapha nje. Bendonwaba manje. Minyaka emingaphi mntanam lapha? 19 years. 19 years. Okay, wena unangaphi sisi? Na 20. Na 20 wena. Okay, so uzafumana isitshixo. Uzasifumana nini na? Nyakozana. So usho baza kwenzela ugidi. Ntombazana. Kwenza amalungiselelo. Lithi ukizizikazi, lithi sekwenziwa amalungiselelo enyakozana. Wena sisi wabo, ningaphi yakho iminyaka? 21. Yes. Ufike nini apha? Ndifike ngo-2012. Yes. Iminyaka yam bengisemncinci. I think xa bendifika. Yes. Angisezintombini. Kukhona apha ngivuya khona. Kukhona apha ngifumane ukuthi umntana oyintombazana usiphatha kanjani. Kwaye inhlonipho yomntana oyintombazana ihamba kanjani. Kwaye sifanele ukuthi sijongele nabantu abadala sizibone ukuthi uthetha kanjani nomuntu omdala so ukuba intombi yenile yokundakhe kakhulu. Yes. Kwaye ndiyazinca ntombazana. Siyabulela. Ngakhe nimbonise mani ngoba uzanibonisa apho ukuthi gaxa sithini intombi. Xa zitsho sithini intombi khani nitsho. Ubaba ufuna ulala nami. Ubaba uyangidlwengula. Ulapha nami sobulawa ndlala. Ubaba ufuna ulala nami. Ubaba uyangidlwengula. Ulapha sobulawa ndlala. Ubaba ufuna ulala nami. Ubaba uyangidlwengula. Izobulawa indlala. Ubaba ufuna ulala nami. Ubaba uyangidlwengula. Izobulawa indlala. Ubaba ufuna ulala nami. Molo sithando sami. Kunjani madam? Ndiphilile kuhle akho nto uphilile wena. Nkosi mama nenkosi kakhulu. Bonile ekseni kuxakekiwe. Sixakekile ekseni khona ndilifumana ngoku ithuba lokuthetha nawe. Umama ngumama obani kanene? Ndingumama uSixoliswa Mafunda. Yes. Ndingwalapha eCaba phansi kotata kwaMagadla. All right. Yes maqolo khawutsho man kwenzeka ntoni namhlanje? Namhlanje sinovulo lonyaka lweentombi zenkciyo. Xa ndithetha ke ngeentombi zenkciyo ndithetha ngeentombi zokhuko, intombi ezihlolwayo, intombi nto. Intombi ithi xa inyathela kudilika umhlaba. Hayi wena man. Yes. Abantwana aba uqale nini ukubakhulisa? Aba bantwana akudalanga, andikawugqiba unyaka ndiqalile ukubakhulisa. All right. Akudalanga noko lithutyana nje limbambalwa tokunayo ndothuswa linani lokhula kwabo. Ufike ntoni kuwe xa uzawuqala? Uyazi into eyenzeka. Ndathi xa ndijonga ubomi nezinto endidlule kuzo ndaqonda into yoba no man kufuneka ndibutshintshile ubomi babanye abantu. Bangangeni kwi-potholes mna endangena kuzo. Yaqala apho ke ngoku intshiseko ethi mandenze umahluko ebantwaneni nokuthi abantwana bangade baye ezitrateni kuba kungekho bantu abathi bayabathanda kuba beswele into yokwenza nemfundiso nefoundation
ethi sinciphisa i-pregnancy, sinciphisa ulosuleleko lwezifo, sinciphisa abantwana abangaplanwanga. Sisithi kubo umntwana uba intombi ade ayofika engcwabeni ngaphandle kokokuba aye emtshatweni. Ndikuva kakuhle Simaqoli, ndikuva kakuhle. So uthi ke ngoku iye yakutshisa le nto waqonda into yoba uyikhuphele abantwaneni babanye abazali. So it means wena uya kulaa nto ethi umntana akakhuliswa ngumzali omzeleyo kuphela, umntana ukhuliswa sisizwe. Simaqoli mani, imini yakho intle, ndiyabona kugcwele neentombi ndiyazibona zizo, khona neentsizwa apha ezithe zizaserhashule. Kuhle mani Simaqoli, siyabulela kakhulu. Masiqhubeni kumcimbi, siluqhuba usuku, kube mnandi kubele, kube chosi kubele. Ndiyabulela kakhulu Simaqoli. Camagu.